Al-Fatihah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul lisani yafqahu. Dihikayahkan daripada sebahagian murid yang senior bagi Ahmad bin Hambal rahimahullah, bahwa sungguhnya murid tersebut ada ia murid itu taraddud pulang pergi PP. PP kon Pantai Pirak. Pulang pergi. Mungkin keu ureuëng ék dong bak saboh dayah, jak lé dayah laén. Sinina, beberapa tahun. Kemudian berkebetulan bahwa berpaling daripadanya oleh Ahmad dan cengom bahasa Indonesia apa? Hah? Cengom. Cengom hana marit. Hak hana marit-marit aju. Hana marit ianya Ahmad akannya ashab. Nyan ho tafsir di wasara la yukallimuhu. Dan jadi ianya Ahmad tidak pernah ngomong ia akan dianya ashab. Maka senantiasa ianya murid menanyai ia murid akannya Ahmad tentang perubahannya Ahmad atasnya murid. Padahal dianya Ahmad itu tidak mau menyebut ianya akan sebab taghayur. Murid geutanyong sabe pakon teungku han tem marit ngon lôn. Geubuen keuh hana teuha-teuha hampang. Krop. Krop jeuet saboh makna hajar. Geukrop ia. Ro'ob, krop. Nyan ro'ob brat nah. Meunyoe krop biasa-biasa, entah hana tapeugah haba ngon sidroe ureuëng. Tapi meunyoe ka ro'ob nyan ka brat. Sehingga berkata ianya Ahmad, nyoe ka teupeuleueh. Ka teupeuleueh balum. Telah sampai berita akan ulôn bahwa sungguh kamu, kamu plaster akan bintéh rumoh kamu arah keu jalan. Padahal sungguh kamu ambil kadar ubé ôk tanoh dan dianya samka siateuet jaroe daripada tanoh kaum muslimin. Maka hana lé sahéh gata untuk seumeubeuet. Nyan dum. Jameun hana plaster, hana semen. Ngon leuhop geulabo bintéh rumoh pih dari tanoh. Mungkin kasar, geupeureulée peulicén bacut, geuboh lah leuhop sebagai plaster. Na tom kalon ureuëng pula-pula naleueng nyan, kan geutumpok-tumpok meunan. Enteuk peureulée peusaré tumpukan tanoh sebagai dinding nyan hana rata. Watée peusaré ngon leuhop. Nyoe kalon hana, sapeue hana, peubuet hana. Khayalan. Jeuet patéh, jeuet tan. Roh nyan tanoh nyoe bé, siateuet jaroe tanoh bak jalan keunan. Karena gurée awai kasyaf kon lagée lôn. Geuteupeue nyan buet murit bunoe. Ka geujok glah keu ie seumeubeuet. Ashab kan murit nyang senior lagée droeneuh ka lheueh glah tujoh. Ijok glah nyan pih na nyang mong. Hôi bagi péng guru peugah ata kamoe. Ata kamoe. Kon ata kamoe, ata lôn. Dayah-dayah lôn, glah pih lôn yue jok bak kabak, kabit kabak roh mulôn tuoh na pendidikan. Hal nyan na nyang ka trok woe gampông ka meuploh thon mantong peusan murit nyang hinoe yue keu mukoe. Na nyang dupu mandum. Maklum beu lôn peugah haba. Nyoe ka Jumat. Na nyang keu murit-murit nyan lom gura. Murit-murit nyang geuteupeue murit gobnyan watée sinoe ka seumeubeuet, murit-murit nyan geuyue mé lom. Nyan uroe jih watée meukawen sigoe minggu gadoh jih inan. Oh na ibagi péng guru ka le pih bacut nyan. Péng kamoe nyan peue gobnyan jak atu. Nyang ka lheueh na narit nyan watée lôn bloe moto, moto kol jameun nyan. Nyan jinoe ka jeuet dump truck. Ha, nyan aset dayah. Ketimbang tabagi keu droeneuh 150 ribée, meunyoe gét droeneuh neubayeue utang bak kantin. Meunyoe hana gét neujak mubloe laén, ka teudong utang bak saboh keudè, oh na péng jimeubloe ngon péng bak keudè laén. Nyan meunyoe surat gét nak bayeue utang. Nyan menguntungkan, oh, watée kamera koperasi hana lé ipuplueng utang. Han geubi seumeubeuet lé nyan gara-gara nyan. Nyan cuma BO, tanoh jalan taroh lam leuhop ngon geulabo bintéh rumoh. Fahakadza kanat muraqabatus salaf. Demikianlah na muraqabah ulama awai bagi kondisi santri geuhnyan. Nyan, gurée jameun geulom murit trok ubena keusalahan geuperingati, geuceungom, han geubi lé seumeubeuet, geucabot glah meunyoe mantong di dayah. Meunyoe ka geuwoe u gampông, geupalang laju dayah. Aneuk-aneuk murit geuyue jak woe, kon teungku nyan pancuri. Ata meurunoe ceumeucue pih di dayah, dayah dumpeue na. Meurunoe khianat pih di dayah. Droeneuh keunan tabiat untuk memimpin di dayah nyoe sithon. Sithon sapo nyang korupsi hinan meurunoe, ceumeucue hinan meurunoe, seumeungeut pih hinan meurunoe. Hinoe neupeungeut santri, neupeungeut pimpinan dayah. Kon kamoe keurija. Hai nyan keu lagée nyan, peue hana moe. Di dayah serba ada, serba guna, serba serbi itu. Oh, ujong buet serba ka lheueh latihan. Nyang keujeuet neukalon ladôm ureuëng woe ka lheueh pernah training hinoe trok keudeh u gampông salah buet. Nyan hana buet tatanyong lé, yue di dayah pakiban. Meunyoe ngon masyarakat hana bereh, yue di dayah pih hana bereh. Na ureuëng hinoe bak mangon-mangon magun geumupake, trok keudeh ngon peurumoh mupake cit. Jih leubeh gét ngon lom kan. Hinoe meungon magun harai saboh tong. Karu bak peuteupat péng kas, kas dapu. Karu na leubeh keunoe, leubeh keudeh bacut kuah, le that goi gisa jih iboh kuah. Igat nyan sigoe geuboh jeuet keubuet pih ngong. Nyan karu. Ka lheueh lôn tanda, teuma hana lé ureuëng nyan ka geuboh woe bak Allah, tinggai iéleumé teuh, iéleumé gobnyan. Lôn peugah keu droeneuh. Jeuet neutueng, jeuet han neutueng. Han neutueng, wibaluhu ala nafsik. Apa yang akan terjadi, ya terserah. Terserah kamulah. Ilôn nyang gét-gét mantong, nyang penting buet droeneuh nyang brok-brok meudaleh keu lôn. Ka geupeugah, ka teupleueh balum. Nyoe komentar Imam Ghazali, para salaf gét that geupeurhatikan keupada kondisi santri gobnyan, bék sagai meucilet deungon dosa. Dan ini dan contoh-contohnya ini daripada barang yang teuleubôh di ateueh ureuëng bangai dan santri syaitan. Meunyoe peungikut syaitan, ureuëng beuet bak syaitan, ha leumah tanyan. Ureuëng awai para sahabat, soe guru? Nabi. Nabi soe guru? Jibrail. Jibrail soe guru? Soe guru Jibrail? Salah. Lauh Mahfuz. Kon bak Allah Taala geubeuet. Nyan pikeran lôn jameun lagée nyan. Pike lé geucok drah bak Allah Taala deh. Peue nyang wajéb geusampaikan keupada Nabi, geutreun laju geujak peugah kon. Bak Lauh Mahfuz geumutalaah. Hana toe gobnyan deungon Allah. Awai cit aspri Allah lôn pike gobnyan. Kon. Ternyata di malam Mi'raj dia kan minta berhenti di satu hijab. Nyan ka tinggai ubé tulu tu. Padahai tuboh asli Jibrail, óh watée geudong, saddal ufuk, pusat nyang na leumah, hana meupat ulée, hana meupat gaki. Hai pih teuheu dua goe nyang na geukalon lé Nabi geutanyoe rupa asli Jibrail. Nyang keuh ubé rayeuk. Tapi trok bak hijab nyang terakhir meupisah deungon Nabi, tinggai ubé tulu. Tulu pih kon tulu, na tot bak ujong. Nyo kan? Basa kamoe watée ubit-ubit tulu tot, bak jak drop-drop tulu meurumpok nyang ubit that. Nyan tulu tot. Jinoe kana lôn deungoe bak aneuk miet HP tet-tet. Nyan peue atra? Ha? Untuk telepon-telepon mantong. HP tet. Beutameungon ngon aneuk miet boco sikrek-krek. HP tet-tet ni kan ka dua goe. Bunoe tet, nyoe ka tet-net. Nyan han deuh. Han deuh. Nyoe gurée, keu gurée kheun. Keu gurée kheun. Han deuh model lôn miseue nyan. Asai lôn kalon ka bajée gamis, na ija rida, seureuban lom. Ka peucaya bunoe. Hai hana kasyaf, hana kasyaf, hana tateupeue até jih. Ta-eu lah lahé. Nyan ukeue kalon bék ateueh lôn. Walaupun adalah mereka itu po keupiah manyang. Ha, keupiah laôt inoe, manyang-manyang that tu. Nah, dan sapai bajée nyang luwah. Sapai bajée, le glah-glah u dalam. Meunyoe watée tacok ié taneuk jieb, kon ngon jaroe meucok glah, ngon sapai bajée. Dan po lidah nyang panyang, meunyoe peugah haba le gobnyan ngon teungku laén nyang malém. Le gobnyan peugah haba bak keudè kupi, tapi kon ateueh podium, kon ngon kitab. Keulebihan nyang le, rata sagoe diundang jak pidato. Kon jeuet nyan fadal kasir zaman jinoe kan, khutubah pih hana pre. Na nyang bangga ngon lôn, geupeuleumah lé bak lôn. Buleuen nyoe ka bunoe. Khutubah. Beunci hana lupa peugah, tapi karena ngon lah. Senyum, senyum, senyum pahit. Hai tem senyum manis. Hai geujak peugah gobnyan, ilôn tapatan. Hana ngon lôn muqabalah, adak meunan meudua pat ilôn jeuet lôn muqabalah, ha, ilôn hana peunoh that na meudua pat. Meunyoe kosong-kosong. Karena ka tatôb bab, itanyoe tatôb bab model-model nyan hana tatem. Pakon cit seumeubeuet tem nyoe, seumeubeuet kon pidato. Maka meunan hana kitab, hana lé laju ilôn. Penting beuna kitab, dua boh baréh mantong ka jeuet. Nyan, lôn jeuet meudua jeuem. Dua boh baréh. Ini lôn kehendaki dengan fadlul kasir, kelebihan daripada ilmu-ilmu yang tidak meliputi di ateueh mempertakutkan orang daripada dunia dan hardi daripadanya dunia dan penggemar untuk akhirat dan mengajak kepadanya akhirat. Le leubeh gobnyan, tapi mubiôk hana untuk akhirat, untuk dunia, he, kheun awak India. Ulum cit kon ilmu ulum. Kan lagée Darul Ulum, Bahrul Ulum, kan ulum di bak ujong kan. Tapi tidak sedikit pun untuk mempertakutkan kepada dunia, hardik daripada dunia, dan mempergemarkan untuk akhirat. Tetapi dianya ilmu yang dimiliki oleh ulama tersebut, ilmu yang sangkut paut dengan makhluk, yang sangkut dengan makhluk Allah, dan sampai dengan ilmu itu kepada menghimpun mata benda dunia dan mempengaruhi manusia dan menonjol di atas taulan-taulan. Ileumé nyang na geumiliki, pakiban cara gobnyan beu le meurumpok péng, pakiban cara ureuëng dipanutan kepada gobnyan. Oleh nyan óh iduek ureuëng bak warong kupi, ipeugah nyang gét keu gobnyan. Ha, zaman nyoe nyang pidato, Teungku Pulan lah. Cukup ramé ureuëng. Ya, nyang seumeubeuet pih Teungku Pulan. Hana pat peudong Honda. Honda hana pat peudong, ureuëng hana kaya. Ijak peudong Honda keunan, ijak jép kupi. Beutôi kan? Hana pat peudong Honda. Kan ureuëng ipeugah ramé, Honda hana pat peudong. Pane na pat peudong nama, lé peudong Honda, ijak jép kupi keudeh. Ureuëng beuet hana. Nyan tujuan mencari ilmu dan tujuan ureuëng nyan watée ka jeuet keu peumimpin non formal. Ulama kan peumimpin non formal. Beu le meurumpok péng, ureuëng beuipatéh gobnyan dan meunonjol gobnyan ngon taulan-taulan. Meunyoe ka lagée nyan, nyan lagée nyan teuh lagée bunoe likot, hana teupeue lé. Bak lheueh takheun ka hana teupeue lé. Kheun Nabi alaihi salam, "Innamal a'malu binniyat," tertentu ia daripada aksam nyang lhée. Taat, mubahat, hana itamong maksiat. Meunyoe maksiat hana payah niet. Begitu tapeubuet, ka sah laju. Hai. Maksiat meunyoe ka tapeubuet ka sah, tapi amal taat dan mubah hana jeuet keu taat meunyoe gohlom na niet. Hai, mubah lagée jak u blang. Meunyoe hana niet sapeue hana meurumpok pahala. Tapi na niet. Oh, na hasé eunteuk na padé trok nisab ka taboh zakeuet. Ya, ka taboh niet nyang gét. Karena nyan meunyoe na leubeh tajak umrah, tajak haji, tabantu fakir miskin, tameuseudeukah kepada aneuk yatim. Nah, nyan buet mubah. Begitu itamong niat yang bagus, menjadi taat. Maksiat tidak perlu. Nyan peue bom, peue sa. Ya, teuh-teuh ka beureutoh. Pakon hana perlu niet bak maksiat, mubah dan taat nyang perlu niet, karena taat bisa bertukar menjadi maksiat dengan kasad, dan mubah bertukar menjadi maksiat dan taat dengan nyang ka lheueh surah nyoe. Ya kan? Ka lheueh surah, hana surah lé ya. Maka adapun bermula maksiat itu, maka tidak bertukar menjadi taat dengan kasad sama sekali. Buet maksiat, pula pingkui, taniet beutoe geutanyoe dengan Allah, ék jeuet maksiat nyan keu taat, han. Diperdukon han jeuet. Aslan. Aslan diperdeukon han jeuet, apalagi cabang dan ran. Na ureuëng boh makna nyan, hana geutu'oh boh makna aslan geuék beuet pih hantom, tinggai dayah treb, ada hana geuék beuet teungeut. Perdu-perdu ju boh makna. Peureulée-peureulée, peureulée-peureulée, peureudée-peureudée jih han jeuet keu taat. Geutanyoe sama sekali, tapi tidak dua kali. Tetapi bagi niat itu ada ruang masuk padanya maksiat. Na pat tamong niet nyang hana bunoe meunyoe maksiat dengan niat berubah menjadi taat nyang hana. Tapi niet na pat itamong niet nyang pakiban. Dan dianya niet yang bisa masuk pada maksiat itu sesungguhnya pekerjaan apabila bercampur kepada maksiat oleh beberapa kasat yang reughée, niscaya berlipat gandalah dosanya maksiat dan rayeuklah balanya maksiat, seperti barang yang telah kami sebut demikian dalam kitab At-Taubat. Na pat tamong niet, bunoe nyang hana ék berubah maksiat keu taat dengan kasat sama sekali atau dengan niat. Niet na pat itamong saboh maksiat nyang tapeubuet, na niet-niet nyang brok dalam saboh maksiat nyang tapeubuet nyan. Nyan berfungsi niat untuk melipat gandakan dosa. Umpamanya, tanyoe tacok silop gob. Cok silop gob nyan mantong ka satu maksiat, ghasab meunyoe nyan, ataukala sirqah. Tapi na niet até nyoe beuhanco aki jih enteuk. Jih kencing manis. Oh, ijak nan meugilhô labang. Meugilhô labang, gaki jih akan brok singoh, payah operasi. Hanjeuet ijak beuet lé, hanjeuet iseumayang lé, le-le lah laju nyang model-model nyan. Nyan padahai buet cok silop sagai kan bacut, tetapi pengaruh jih rayeuk karena le konsep-konsep untuk kejahatan yang dipeubuet melalui cok silop nyan. Nyan niet nyan berfungsi, nyang hana berfungsi niet kepada taat. Bagoe nyang keudua, nyoe ka hana meuholi, ya. Ilikot peue maksiat geuuraikan nyoe maksiat. Amal nyang na meusangkut paut dengan niat. Kesimpulan, meunyoe maksiat tidak boleh berubah keu taat dengan niat. Bagoe nyang keudua, buet taat. Dan dianya buet taat itu ada keterikatan dengan niat pada asal sahnya taat dan pada berlipat ganda kelebihannya taat. Na dua pat berfungsi niat meunyoe buet taat. Phon untuk sah. Karena Imam geutanyoe Syafi'i geuteukeudi innama sihhatul a'mal. Kon kamalu. Meunyoe mazhab laén kamalu. Nyang keujeuet, miseue contoh mazhab Abu Hanifah, na peundapat gobnyan niat hana musti muktarin deungon buet jeuet awai. Di segi nyan awak Muhammadiyah saban peundapat dengan Abu Hanifah, jeuet ni seumayang di luwa takbir. Karena kon sihhatu a'mal binniyah, tapi kamalu, sempurna. Di tanyoe Syafi'i sihhatu. Nyang keujeuet, meunyoe dengan buet taat terikat dengan niat di segi sihahnya pada kali pertama, tanpa niat tidak sah. Yang kedua, terikat buet taat dengan niat di segi melipat ganda fahla. Adapun bermula asal, na uraian ukeue, hana peue tasurah bék awai surah sabe, takheun laju. Teuh meusangkot niet dengan taat di segi asal. Asal bék perdu nyan. Pokok. Maka dianya asal bahwa diniet ia seseorang dengan taat akan ibadat Allah Taala, tidak lainnya. Tanyoe taseumayang, peue niet lam até, hanya semata-mata karena Allah. Kon untuk dipilih geutanyoe keu peumimpin karena ikalon lé ureuëng na taseumayang, atau geutanyoe muda, calon dara barô aneuk teungku, Hana pre seukeue likot imum. Teungoh jak lakée dara barô, nyan ka hana lé. Maka jika ini ia seorang akan ria, jadi ianya taat itu maksiat. Niet kon hanya ibadat kepada Allah. Ka jeuet keu maksiat, ka ria, maksiat. Seumayang tapi maksiat. Dan adapun di segi berlipat ganda kelebihan, maka dengan banyak niat kebaikan. Saboh buet kebaikan tapeutamong beuleu niet u dalam, nyan berlipat ganda kelebihan. Karena taat yang satu mungkin bahwa diniat ia seseorang dengannya taat yang satu akan beberapa kebaikan yang banyak. Maka adalah baginya seseorang dengan tiap-tiap satu niat itu satu pahala. Karena tiap-tiap satu daripadanya kebaikan itu satu hasanah. Kemudian berlipat ganda tiap-tiap satu hasanah akan 10 bandingannya, seperti barang datang dengannya oleh hadis. Oh, hadis. Nyang na lôn teuingat ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Hadis na teuingat. Bacut saho cit. Bacut saho, nyang penting ujong jih 10 kali. Saboh geubalah 10. Hana tatu'oh lapai lé. Na contoh bak Imam Ghazali. Dan bermula contohnya satu kebaikan di segi berlipat ganda pahala boleh dengan adanya niat. Maka bahwa sungguh duduk dalam masjid itu taat, duek lam masjid. Salah satu jalan mendekatkan diri kepada Allah. Dan mungkin bahwa diniat ia seseorang atau yunwa, diniatkan pada duduk beberapa niat yang banyak, sehingga jadi duduk daripada beberapa kelebihan amal bagi ureuëng yang takwa. Ureuëng takwa taeu secara lahé geuduek keudroe geuh lam meuseujid. Tapi karena geutu'oh pasoe niet nyang le, walaupun nampak hanya satu, yaitu duduk dalam masjid, gobnyan geupeuroleh pahala kelebihan nyang le. Dan mencapai ianya seseorang dengan duduk dalam masjid akan beberapa derajat orang yang mendekatkan diri kepada Allah. Bermula yang pertamanya niat, itu bahwa diiktikad ia seorang masjid itu Baitullah, tapi han jeuet tawaf inan. Nyang payah peuingat laju, kadang-kadang neuwoe u Nagan. Ya? I Nagan na ureuëng jitawaf bak kubu Habib. Hana payah jak lé u haji. Nyan ka bak saboh gampông lôn deungoe ka teupeungaruh. Hingga ban-ban nyoe na ureuëng dari Blang Pulo lé, 50 droe geujak keudeh, jak mita buet karena teungoh ipeugét PL peue bujong, TB, PLTB, batu bara, pembangkit tenaga listrik, PT LPB batu bara. Dipeuwajibkan bagi ureuëng nyang tamong keureuja hinan ikot lagée aliran kampông nyan. 48 ikot. Dua hana ikot. Nyang dua nyan na aneuk inoe. Aléh na lam kawan nyoe, oh, mana unduri. I payah woe, han jeuet keureuja. Nyan ban igoe. Nyan padahai aliran sesat. Dipeungaruh ureuëng karena ka trok ureuëng luwa dak jak mita keureuja keunan. Nyang keudub iman geutanyoe ureuëng Aceh inoe. Demi péng berani meninggalkan agama yang benar. Payah taboh nyan beu, sabab jih agama cit. Bahkan meyakinkan ureuëng lom keudeh lahé-lahé keuramat. Hino lôn hana dupo peubuet na lahé keuramat keupada droe. Di ureuëng jih teuk na krueng keuneuk jak ateueh dayah geugleng tungkat, iwéh, yo. Ya, jadi dipahami teuk lé ureuëng, hayeue abu-abu nyang laén hana. Abu nyan na, hana iteupeue nyan abu-abu kon abu. Taiktikeuet Baitullah, tapi hana sabe deungon Baitullah, Ka'bah yang mulia, rumoh Allah. Karena geupakai bahasa nyan, masjid itu adalah rumoh Allah. Dan yang kedua, iktikeuet bahwa sungguh orang yang masuk Baitullah itu menziarah Allah. Maka dikasad ia dengan masuk akan ziarah Po nya. Harap bagi barang yang telah geujanji akannya seseorang yang masuk masjid dengannya barang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekira-kira berkata ianya Rasul, barang siapa duduk dalam masjid, maka sungguh ziarah ia akan Allah Ta'ala. Dan kewajiban di ateueh ureuëng yang diziarahi meumulia penziarahnya. Nyan baru phon na. Kasad masuk Baitullah, dan Allah pernah geujanji, Rasul pernah geujanji ureuëng nyang ziarah Allah di rumoh Allah akan geupeumulia. Yang kedua, bahwa menanti ia akan sembahyang sesudah sembahyang. Bék woe-woe. Ya, lheueh saboh sembahyang, preh saboh sembahyang teuk. Nyoe ni ilée buet teuk. Hai nyoe kan ka teubiet geunteut ka deuk na geupeu peusaléh droe lom. Oh, watée ka lagée nyan, ka teubiet geunteut. Hana geupeugah dalam kitab nyang kamoe beuet uroe nyoe geuyue atôi seumayang. Kalon kitab na geupeugah? Nyang na geupeugah geuyue preh seuma, tapreh laju. Nyan nyoe nyan. Kon ladôm ureuëng hana payah lop kitab laén beuna geupeugah inoe mandum nyang ka kon. Oleh nyan deuk hana geupeugah. Geuyue, geuyue jak pajoh bu. Geupeugah bak kitab laén hana sah seumayang, meuhana seumayang, meukruh taseumayang meunyoe ka hase bu. Bu ka siap di ateueh meja, ka ipot bée-bée hari. Mantong teuk peusaléh-peusaléh droe. Nyan hana geupeugah dalam satu tempat. Geupeugah bak laén, meukruh seumayang meunyoe ka hadir maka makanan. Fayakunu fi jumlatin dizarahi fi shalah, maka ada ayatnya seseorang yang demikian dalam jumlah tunggunya dalam seumayang. Seumayang ka lheueh, taduek, tapreh seumayang ukeue lom. Nyan sang-sang lam seumayang tapreh. Seumayang kan gét tapeupanyang-panyang kan? Nyang gét seumayang leuhô tanyoe saleuem ka rab ibang asa. Ha, nyan lagée nyan sang. Padahai seumayang 2 minét bunoe untuk leuhô. Ulôn nyan taduek teungeut-teungeut alang inan tapreh seumayang. Nyan sang-sang geutanyoe lagée lam seumayang hana tasaleuem-saleuem lom. Ya. Dan itulah makna kheun Allah Taala warabitu. Icok lé ureuëng paléh keu ayat peungaséh. Ilôn jeuet nyan. Nyang keujeuet ureuëng sayang keu lôn mungkin. Ya ayyuhallazina amanusbiru wasabiru warabitu. Geuyue nyan inan. Bak warabitu nyan ureuëng bék lheueh-lheueh jih ngon geutanyoe, boh inong, boh agam. Nyang keu nyang lheueh-lheueh ureuëng ngon lôn. Hai. Tahu lé. Ha, keudroe na jeuet bi. Jeuet bi nanti habéh warabitu gob mandum. Warabitu mandum. Yang maksud Allah warabitu itulah intizarus salah ba'da salah. Kan warabitu ureuëng inong dum, ureuëng agam. Dan bermula yang kelhèenya, niat trok u meuseujid, at-tarhib, peugét droe keu rahib, peugét droe keu ureuëng saleh, dengan meunegah samak basar a'dha daripada segala gerak dan ulée ili di keudée. Dengan tatamong meuseujid geutanyoe ka dalam kondisi beribadat, karena punyueng hana lé dideungoe lagu, hana lé dikalon ureuëng-ureuëng nyang teulon di keudée, anggota geutanyoe hana ulée ili bergerak di tempat nyang han jeuet keu ibadat. Nyang paleng brok tempat keudée kan? Maka karena iktikaf itu meunegah diri, hana lé jak saho. Berarti geutanyoe watée tatamong meuseujid taniet iktikaf, ka tateugah droe geutanyoe daripada segala larangan Allah. Dan dianya iktikaf itu pada makna puasa cit. Dan dianya puasa itu nok tarahub, saboh model ureuëng geupeugét droe geuh sebagai ureuëng beribadah. Asai-asai rahib nyan bak pendeta Yahudi pun Nasrani roh. Nasrani. Nyang maksud hinoe kon peugét droe keu pendeta nyan di segi ka tatheun droe hana peubuet larangan untuk peubuet ibadat. Rahib kan meunan kan, hidup dalam saboh gubuk hana teubiet-teubiet, hana meukawen. Lé peue ikheun ni, oh, minan ni. Nyoe ka model nyan. Ureuëng puasa tarahub, ureuëng tamong masjid pun tarahub. Kon rahup muka. Dan karena demikian bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ruhbaniyati ummati al-qu'ud fil masajid." Pendeta-pendeta umatku itulah orang-orang yang duduk dalam masjid. Meunyoe hana galak keu kalimat nyan, bék boh. Peue cit taboh? Orang yang mendekatkan diri kepada Allah daripada umatku, orang yang selalu duduk. Nyan qu'ud kon duek siat nyan. Qu'ud amsilah mubalaghah. Ureuëng nyang sabe-sabe duek dalam masjid. Dan bermula nyang keupeuet, niet watée tamong masjid, menetapkan cita-cita di ateueh Allah dan melazimi batin untuk berpikir dalam nanggroe akhirat. Cita-cita geutanyoe kepada Allah dan hati geutanyoe selalu ingat akhirat dan menolak kebimbangan yang memalingkan daripadanya. Nyan nyang meuheuet teuh keu donya, na donya bunoe likot. Dafa'. Kebimbangan yang dipeupaléng daripadanya. Pun. Allah, Allah. Tatolak kebimbangan yang dipeupaléng daripada Allah dengan jalan mengasingkan diri ke masjid. Yang kelimanya, niat bersendirian bagi mengingat Allah. Nyan watée meurumpok kalimat lagée nyan teutap dua sabe. Zikru adakala dengan lisan, adakala dengan hati. Hana lam kawan ramé, lam kawan ramé karu até teuh. Macam-macam su ureuëng. Leubeh-leubeh lam keudè kupi ulée karéng. Nyan hase tajak meuratéb keunan. Hana fokus. Au listima'i dzikrihi. Atau geutanyoe hana tameuzikir, tajak deungoe zikir Allah. Meunyoe ureuëng laén meuratéb, tanyoe tadeungoe mantong na pahala? Hah? Hana? Payah taboh makna zikri nyoe beuet. Tajak lam seumeujid, nak bék karu pikiran untuk taingat Allah dengan até atau dengan lidah, atau tajak deungoe ureuëng han tem bak zikri. Na phala kan? Gob rateb tadeungoe mantong. Kana phala, peue phala, phala deungoe rateb. Wa lit tadzakuri bihi, dan na cit untuk tadzakur. Gobnyan hana geumeuratéb, geujak deungoe mantong untuk geucok peuringatan, i gob meuratéb pakon gobnyan hana geumeuratéb, nyan na ratéb gobnyan. I gob meuratéb, pakon ilôn hana meuratéb. I gob meuratéb, pakon ilôn hana meuratéb. Akhirnya enteuk han ék geukheun ata nyan lé, geumeuratéb teuk, alah balong kheun keudeh. Allah, Allah. Seperti barang yang diriwayatkan dalam satu hadis, barang siapa berangkat pagi-pagi ke masjid untuk berzikir akan Allah Ta'ala atau yadzkuru bihi, mengambil pelajaran bunoe dengannya Allah, adalah seperti orang yang berperang pada jalan Allah Ta'ala. Geucok lagée di ateueh bunoe, li dzikrillah nyan meuzikir trok keudeh. Au yadzakkara bihi, kena tadzakur bunoe untuk mengambil pelajaran. Kon langsung geumeuzikir, geucok pelajaran, nyang keu lagée tapeugah bunoe. Gobnyan han geutem meuzikir, i gob item. Geuingat-ingat keu ata nyan, seuneulheueh buet gobnyan, gobnyan ka geutem meuzikir. Nyan sabe phala deungon ureuëng jak prang kafé. Nyang keunam, niat bahwa dikasad ianya seseorang memberi ilmu kepada orang lain. Ifadah memberi, istifadah cok, beuet. Nyan peubeuet gob deungon jalan amar ma'ruf nahi daripada mungkar. Kana takalon ureuëng salah buet, talarang. Na ureuëng nyang ingin geupeubuet, tayue. Trok geuduek aju. Kon jeuet tayue seumayang lé bak duek aju. Nyan tapi han jeuet lé seumayang tahiyat masjid. Seumayang sunat-sunat udhu. Karena masjid hana sunyi daripada siman nyang dimeu'en musik dalam seumayang nyaman, lagée Rhoma Irama. Lam ratib dimeu'en la ilaha illallah, kreng, kreng, su gitar. Teutap lam meuseujid na ureuëng seumayang nyang hana beutôi, ka na pat nahi daripada mungkar, tapeubeutôi seumayang. Ataupun dikerjakan barang nyang hana halal bagi. Dicok barang nyang hana halal, ka icok silop gob. Ka icok pakaian ureuëng inong. Sabab ureuëng inong kan geubongkar pasang, ya. Geubongkar ata nyang kana, geupeuduek lam tah, geucok seuleukom, geupakée. Ha, ipancuri inong cit ka ilum, pancuri agam saban cit. Nyang tah nyang ka geupasoe pakaian nyan, jeuem ka geusuet, kacamata ka geusuet, HP ka keunan kan. Bros, wala ka bros pih ka keunan. Icok, ipuplueng aju. Ka gadoh, ha. Faya'muruhu, maka memerintah ia seseorang akan orang yang lain nyang hana beres seumayang atau geupeubuet barang nyang hana haleue dengan ma'ruf dan menunjuki ia seorang akan ureuëng bunoe kepada agama. Maka adalah ureuëng nyang peubuet itu berkongsi beserta ureuëng nyang yue pada kebaikan nyang jiteupeue lé ureuëng laén kebaikan nyan daripada ureuëng nyang peutunyok bunoe. Jadi nyang keureuja ureuëng laén. Ureuëng nyoe geupeugah-peugah mantong na bala lagée ureuëng peubuet. Maka berlipat gandalah kebaikannya. Yang ketujuh, niat bahwa mencari saudara seagama. Nah, tamong lam meuseujid, tamita syedara. Tetapi kon syedara peue nyan, nasab. Syedara seagama nyang selaras, saboh tujuan, ha, ngon nyang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na lam meuseujid nyan. Kadang-kadang, oh, akhé zaman cit na geupeugah lé Nabi, ngon syedara tamupake, ngon gob jeuet keu syedara. Syedara mupake karena ka meuninggai ayah, meuninggai mak, ka ruba uek harta. Gob hana meusangkot sapeue pih ngon saleuem sagai, pangkai. Hai nyan, nyan rasanya kan assalamualaikum, pat droeneuh, pat gampông, peue buet, peue buet inoe, peue buet barokon, peue buet ukeue, tanyong kan nyan, watèe meurumpok ngon kan, ka jeuet keu syedara. Karena demikian mendapat saudara karena Allah suatu ghanimah dan simpanan untuk nanggroe akhirat. Dan bermula masjid itu ma'syasu ahli din, tempat udép ahli agama yang cinta bagi Allah. Nyan ureueng-ureueng tamong lam masjid, walau na bunoe nyang jak luem taih, jak luem silop, tapi kebanyakan jih troh keunan ureueng nyang meusangkot dengan agama. Cinta kepada Allah dan ureueng nyang peurayeuk Allah. Muhibbin lillah wa fillah. Cinta bagi Allah dan udép gobnyan keunoe keudeh karena Allah mandum. Dan yang kelapan, niat bahwa meninggalkan dosa karena malu daripada Allah Ta'ala dan malu daripada mengerjakan dalam bait Allah barang yang menghendaki ia akan runtuh kehormatan bait Allah. Nah, yang kelapan, niet watèe tamong dalam masjid. Yang pertama, geutanyoe ka bumalèe, ya. Bumalèe dengan Allah Ta'ala, bèk roh tapeubuet buet nyang berdosa. Yang kedua, malèe daripada Allah, tapeubuet dalam masjid sesuatu yang meruntuhkan kehormatan masjid. Ya, peutamong ayat cecak keunan. Ya, tamong ureueng-ureueng nyang teungoh trok buleuen keunan. Ya. Dan sungguh berkatalah Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, "Man admana likhtilafi ilal masjidi razaqahullah ihda sab'i khisalin." Barang siapa mengekali bagi pulang pergi ke masjid, nyan kon ikhtilaf ulama. Nyan item salah surah. Itanyoe sabe-sabe tadong bak khilaf ulama tentang masjid. Jadi di gampông geutanyoe na dua boh masjid, dua boh teungku sabab. Khilaf teuk dua geupeugét masjid saboh sa, ha, nyan surah nanti. Kana aju di gampông. Nyoe kon ikhtilaf bolak-balik sama dengan bunoe taraddud, kana? Sibarang gasoe nyang dipeukekal droe jih ulèe ili keu meuseujid. Kon ulèe ili u keudè. Itanyoe kon u keudè, tajak phôn kayue bloe eungkôt, tawoe ka hana sira, tajak lom kan. Lheueh tabloe sira ka hana jara manéh, ka tajak lom. Allahu Akbar. Nyan paleuet tajok keu ureueng inong lagèe nyan. Peue teuma meurumpok meunyoe ureueng sabe-sabe ulèe ili keu masjid? Geubri rezeki keu gobnyan lé Allah salah satu daripada tujoh peukara. Nyan salah satu ka jaminan. Bèk teuk watèe meurumpok dua boh, hantom saboh. Sabab dalam kitab peugah salah, yang pertama, hana meuholi. Akhan mustafadan fillah, saudara yang diambil faedah pada Allah, meurumpok syedara nyang kon nasab, syedara seagama. Atau rahmat mustanzalah, rahmat yang turun, karena tempat yang paling gèt di dunia adalah masjid. Berarti meunyoe tempat yang gèt selalu datang, ka meurumpok dirui bacut. Meunyoe na kipah angén. Dirui teuh. Peue lom jinoe ka na masjid nyang pasang AC. Ya, nyan rahmat donya nyan. Rahmat akhirat laén lom. Nyan peue nyan? Ulama peue alaman? Ilman mustatrafan, ilmu yang baru. Tajak keunan na beuet kadang-kadang. Taduek aju, tabeuet. Meurumpok ileumèe ataupun kalimat yang menunjuki ianya kalimat akan seseorang di atas petunjuk. Nah, sikrek kalimat deungon nyan gobnyan woe keu gét, barokon woe keu hana gét. Ho nyang woe hana gét barokon. Uroe nyoe deungon geudeungoe saboh kalimat bak ureuëng beuet lam meuseujid atau khutubah ka dapat menunjuki gobnyan kepada petunjuk, ataupun dipaling akannya daripada ruda, karab meupeucét geuh ngon moto, hana keunong ruda moto. Ruda halka, kon halte, halka, kebinasaan. Kalimat yang memalingkan ia kalimat akan seseorang daripada kebinasaan, atau meninggalkan ia akan dosa karena takut atau karena malu. Phon-phon jeuet. Tinggai dosa karena malée, tinggai dosa karena takut kepada Allah, jeuet. Ha, tetapi payah balek ujong tu. Pakon neutinggai? Karena geuyue tinggai lé Allah. Geutot neucit atau neutinggai dosa nyan keu urusan lôn. Nyan ka trok. Urusan tot urusan Allah. Urusan lôn karena nyan geularang, lôn tinggalkan. Bak phon-phon hana peue-peue ilée. Tinggai karena tameuakot ataupun tinggai karena malée. Ka habéh. Maka bermula ini, teuh ini, lapan. Ya, lapan. Lapan cara niet watée trok lam meuseujid. Itulah tarekat untuk peuleueh niet. Nyan bék tuléh tariek kon tarekat. Gura teuma ureuëng. Tariek tarekat cit. Teuma hana brat meuikat. Kan ya, meunyoe tacok tarekat langsung nyan meuikat na talo-talo. Ata keulai ija putéh. Nyoe hana. Tapi jeuet cit keu tariek. Hana kat. Nah, itanyong lé ureuëng na cok tarekat droeneuh bak beuet-beuet bak abu, hana tariek le. Ka hana lôn kheun lé, oh, le trok kitab, nyoe ka lôn ija, hana kheun lé. Seumeubeuet nyan keu ijazah aju. Ha, ladôm ureuëng kan, lé, watée lheueh tajok buku tarekat ka ilok keudeh. Abu Teken. Ipike Teken nyan ijazah. Ijazah dari hati ke hati. Neuduek toe that kadang neuhaba-haba lom. Meunyoe lam até lôn han lôn bi keudroe, hana cit ijazah. Walau kheun keu ureuëng laén ajaztu. Idon han roh neukheun qabiltu, neuhaba mantong, karena dari bunoe kon ka neuha. Han meugampét lé. Nyan le nyan di rumoh watée bi tarekat ka tamong SMS. Ilôn hana lôn kheun qabiltu, pakon ka hana ka keutan. Ngai, tapeutepat lé nyan. Ka lheueh tapeugah nyoe teuk watée lôn kheun ajaztu ka lôn ijazah neukheun qabil. Gadôh geuteugon SMS lé, padahai qabiltu watée tanyoe qabiltu SMS lé. Ka keuh lagée nyan keudeh. Allah tolong. Meurita hék nubeuh nyoe pakon teuma. Ka sakét keung-keung dua boh haba. Hana meuho lé nyan. Wa qis bihi sa'irat ta'at wal mubahat, dan kiaskan olehmu dengan contoh-contoh bunoe akan ketinggalan taat. Taat bunoe nyang kana keu contoh tamong masjid. Taat laén jak ék beuet pulom. Jak haji, jak umrah, takias dapat masuk niat-niat yang lain. Dan buet mubah, ya, buet mubah pih dengan jroh niet menjadi taat. Karena tidak daripada satu taat kecuali digulam ia akan beberapa niat yang banyak. Saboh mantong. Nyang keuhinan lheueh keu ureuëng nyang na ileumé jeuet tapeutamong niet. Beuleu-leu bak saboh buet taat. Dan hanya hadir niat itu dalam hati seseorang hamba yang mukmin dengan kadar kesungguhannya pada menuntut kebaikan dan senantiasanya baginya kebaikan dan tafakurnya baginya kebaikan. Tasammor nyan, meunyoe ureuëng keurija ka geusilak sapai bajée, nyan peue taboh makna? Ha, ka siap-siap. Meunyoe mantong lagée nyoe bajée keurija cit nyan. Taglueng laju nyang mangat. Nyoe kon ka, sapai bajée ka meusilak, ileue ka meusilak. Nyan tasammor kan. Meuléng sing lengan baju. Beutôi? Hai. Bahasa Indonesia nyang keu bahasa Inggris. Linsing, linsing. Hantom deungoe. Hai, meunyoe nying ka tatamah meunyin nyan nyoe mufrad jih linsing. Alah, hai polong. Tatanyong mujarad itamah bab nyang keuh inan. Dah nyang beutôi lé. Menyinsing. Linsing hana. Ka geutan ni. Bi keutahu ureuëng ata hana tatanyong. Nyan gambar ju nyan tentang tasammur ureuëng teungoh silak sapai. Silakan gambar cepat. Ureuëng nyang ka lagée nyan, baru item lam até geuhnyan le-le niet sungguh pada mencari kebaikan dan menyinsing lengan baju untuk kebaikan dan tafakurnya pada nyang geujak kebaikan lam até jih geuh pakiban cara beuleu. Nyan ureuëng nyan óh geutamong meuseujid, sipu taat geupasoe niet nyang le. Meunyoe tengok hana sapeue, meuiktikaf tatinggai. Ka, sabab ka tinggai lam matan Takrib. Hana roh tapriek ôn matan Takrib. Karena itanyoe al-ilmu fil kutub, la fis sudur. Yang sebenarnya al-ilmu fis sudur, la fil ku-, Hai. Ya, nyan beutôi, hana salah, kon lagée lensing bunoe. Ilmu sebenarnya di dada, di dalam dada, bukan di baréh kitab. Tapi tanyoe mubah, al-ilmu fil kutub, la fis sudur. Sapeue tan teuingat. Trok tamong lam masjid hana teuingat keu ikti-, ha, na, nyang keujeuet na ladôm inisiatif daripada imum syiek geutuléh. Di samping geutuléh dimatikan HP, jangan lupa niat ikti-, gét nyan. Sabab hana bu laén. Fabihadza tadzkul a'mal. Maka dengan ini banyak niat, bertambah-tambahlah oleh amal. Ka boh jakeuet. Peue boh jakeuet? Jakeuet amal. Dan berlipat gandalah kebaikan. Nah, jeuet keu lé nyang. Jeuet keu lé, wallahu a'lam. Lheueh na bungong kupula na kurong, kiban takheun. Talingkeue cit, nyan sama dengan ka geupageue, talingkeue cit, leumo nyoe. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه السلام. صلاة تدوم وتهدى إليه منار الليالي وطول الدوام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه السلام. صلاة تدوم وتهدى إليه ممر الليالي وطول الدوام. اللهم صل Muhammad.